Тахана шуна ВКонтакте чу музыка скачать муха йо гойтур ду вай. ТӀаккха вай маьхкаршна пайде хир ю аьлла хета суна хӀара видео, хӀунда аьлча цхьацца группаш чохь хӀара эшар лохур яра, хӀара эшар скачать йийр яра бохуш хаттарш хуьлу, хаьа вайна. Цундела иштта иштта вай нохчашна пайда хилийта йоккхуш ю хӀара видео, иштта пайда мел хир болу видео йоккхур ю вай, пайда мел оьцур болу. Цундела ладуьйлур ду-кх вай. Иза хӀара программа ю, ВК-2, музыка и видео из ВК. ЧӀогӀа суна уггар дика хеташ ерг ю иза, иза Play Market чохь ю шуна. Скачать муха йо еза аьлча, музыка и видео в ВКонтакте аьлла дӀаяздича, второйниг ю шуна иза. Вот, ВК-2, музыка и видео из ВК аьлла. ХӀокху яздеш комментареш бакъ яц шуна, это приложение отвратительно бохуш. Уьш бакъ дац шуна. ТӀаккха ас лелош йолу дукха дика хан ю иза. Цундела суна уггар дика хетарг ю. Единственный минус суна хӀокху лахахь реклама хилар дара, хӀинца гойтуш яц, хӀинца гойту шуна. ХӀара реклама гуш ю шуна. И реклама йоцург, единственный суна хууш минус яц. ТӀаккха шайн страници тӀера эшар скачать ян лууш делахь, моя тӀе таӀийча, хӀокхахь войти аьлла дӀахӀуттур ду шуна, шайн аккаунт чу довр ду шуна. ТӀаккха иштта дӀахӀуттур ду шуна, все аудиозаписи, туда-сюда аьлла. Все аудиозаписи аьлла тӀе таӀийча, хьан страници тӀера зуламаш хьагойтур ю. Страници тӀе сохранить йина хилла зуламаш ВКонтакте чохь. Уьш ю хьуна. ХӀинца вайга чохь ладогӀало, вайга скачать йало. Вайга скачать йало, хӀокху кхо точка тӀе таӀийна, загрузить тӀе таӀийча. Вай скачать еш ю. Жиммаш сатоьхчахьана. Вай шуна хӀозуьйтур ю скачать дина. Скачать дина ву. ХӀинца вай ладогӀа дала дезаш дара, но хӀокху чохь юш хир ю-кх. ХӀокху чохь ю-кх. Скачать йина вай. Кхин шайна эшар лаха лууш делахь, хӀокху тӀе таӀийна, эшарш лохур ю аша. Вот. ХӀора доккхун карайта, да, хӀун дан деза. ТӀаккха иштта пайденна хир йолу видеош йохур ю вай, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум. Love you.